Adonyo adonyo dok tin adonyo dok tin malyet adonyo malyet en nyako acel cen dok odonyo bot malyet obedo piny idim en tye dong topic mo ma bino topic mo matek tek mo ma dong konyo pe topic matek ma an abedo en kit ma nyako acel bedo kwede ni anyira acel gibedo ka mano yamo bedo mot idim ma nongo in ineno maber kiti eni ma nongo ngat mo ka oneni dong tye ki pwoyi nongo in ibedo ni tim maleng wek acit i kom lok an apwoyowu ba ludito acholi Apwoyowu kaka Acholi weng ka ma wun wutye iye i lobo mapat pat i Sudan, ki Kenya, ki Uganda kany ka ma an bene atye iye ni an aminiwu pwoc. Wun ma wutye woko woko i lobo pa muno bene woko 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 kwi ma wutuko wubino kany ki dege ni an bene aminiwu pwoc pong cinga apar apwoyowu bene. Ee amito ka ayub kong lok moni ba amito ayub lok moni ee wa i vidio na ni tye ka wot kwe tye ka woto ka weng. Ngat oneno nongo dong oneno kulu iye wiye ka winyone an amito ayub lokki wek ngat moni ngat moni wek inongo ngat mo tye ka neno vidio na ni ci ipenye wa in ingeyo ngat eni ci owaci tye laremi wa in laremi nining wa aa larema arema ee mono en laremi me tiktok wuni do ee ci dong lokke tye kite eni amito ayub ka moni manok ci dong en penye wa ngat wa aa bedo wa Kampala an pe abedo Kampala mo ba an pe abedo Kampala ee An abedo i ngom Acholi ee i kumalo me Uganda i lobo pa Acholi. An abedo Gulu ba? An abedo Gulu. An Acholi me Uganda ka en, an abedo Gulu. Ngat eno ma tye ka waco yere ko an abedo Kampala ni kong ci tuca ot moni ka an abedo i Kampala. Gik waco lok moni an abedo Kampala ba? An abedo Gulu. Hmm? I ngom Acholi. Hmm? Kumalo me Uganda hmm lokke tye ka meno aya dong wacito i kom lok me cani gin okelo an dong tino adwogo i lok awak tekwaro me Acholi ma dong tye ka turo weng ma tye ka bedo dong pe ma dong wa latin bedo ki nga ki nga en dong lok an adwogo iye tin ma mar Lubanga wek an abin awocci woo ci an bene atye ka wocci woo lok awak. Cwinya cwer i lok awat. Aya ngat moni kono openyo ni in dong icako ki tito lok awat-ti ko dong in kono kaka ni kaka owek awacciwu ba actually an ma atye ka lok eni abicako ki i koma lok eni obicito mabor bor mo ka in imito winyone ci ket cwinyi omot ka winyone tyeko weng ci ibiniang pien abitito jami weng pingo dong abitito jami weng me koma an ma in koni ibipenya ni Pe dong ipenya ba, kadi dong nino acel ko wa kwe ko alwonga ko kwe ko kwe dong inge kong dok itit ko an dong atiti wa otyeno an lakwar orok gin akoko ni eni ni an anya lamogi ba an nyako lamogi pe okure ee lamogi pe okure ee ma tye inge laco kany tye inge ot yat laco ba ee lakane tung ka ca ka ma tukutuku dwong iye ee aliga ee ikwayo aliga bene ba ee aliga onywalo orok ee orok dong onywalo dong babana ee itye ka neno ki ma nyuto ni an gira anyira kwe an nyako lamogi kukure ee in dong ka in iryeko ee kodi ibiwinyo dong lok mukene i kom babani nga. An babana ye tye ba, ye bene kilwongo ni orok, en bene tiyo ki orok, ye kilwongo bene ni orok. Aya, lok moni kilwongo moni dok nyo dok iloko ni omin babani lutino tye ka lwongo ni uncle, uncle ma okur nero dok yang bedo nero latin dok yang bedo omin won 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 latin eni babani. Eh, an babana mukene tye kilwongo ni ah, Peter, Peter Ola Orok, babana ba, eh, babana mukene bene eno, eh, iwinyo we, babana mukene bene eno, eh, babana mukene bene, eh, anga ongeyo nongo Karama, mwaka Karama Orok, eh, mogo babana bene eno, eh, pe, an dong angeyo pe wupenya ceng ya, pe dong wupenya ada apenya, an dong atye ka titiwu, hmm. Eh, muke, iwinyo mukene tye kilwongo ni ocen orok. Eh, eni weng babana. Babinagi eno ma akwanigi nyinggi ni an anyira lamogi pe okure pud atye ka nwoyo. Ngat moni wek an anwoyo. Anwoyo wek dano oniang koni nongo ngat moni pe oniang ci omyero an anwo en oniang. Anyuto ka in dong ingeyo ni in dong lapukure pe dong item ba. Pe item lakwil lok acwele moni ee gimito gicun wa wat gibed kwede gicun wa lutino pa wayo gicun bota pe kara eno dong atito ee koni kiwaco ni ee in gaka mamani gitye kwede an gaka mamana wek wek atitti kaka pa mamana kaka pa mamana gem gem onyot ka ca wa wod gero ee gem wa i okinga ca ineno wa i okinga ca aye kaka pa mamana ee gem kunu en aye kaka pa mamana ba baba min min won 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 mamana won mamana wuwinyo maber ba won mamana kilwongo ni gero kilwongo ni lucibo gero lucibo gero pe dong ange ba an dong alwongo an dong alwongo mere alwonga acel acel ni lucibo gero kilwongo ni lucibo gero me gem gem muka iromo lwongo gem muka gem onyot ineno we mono won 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 mamana eno min mamana kilwongo ni Karen Akoko lwongo ni mego Karen Akoko ineno we gang gi dok tye wa i ata lacek ocot ka gang gi dok tye i pa ira i ata lacek ocot en anyira pa Elik En aye dong lapac ni ma dong in itye ka neno ngeye dong in laker mere dong aye tye lok tye cito dong mono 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 min ma maro eno ba anyira pa Elik wone kilwongo ni Pilipo Obanya Pilipo Obanya ba yam obedo muka ba muka i church of Uganda lacek ocot ka ca lacek ocot kwija ineno we min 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 akoko dong koni dong kibipeja ni kilwongo ni anga eni kilwongo ni en ni Loya Lilo Meno gilwongo ni loyo alip a ki i pakeyo. Iwinyo? A ki i pakeyo ka ca, ilubo en yo ni ni dok tung kit gumi ikato ata ke ci ce igolo ata inongo dong lako kwede inongo dong jo pakeyo tye jo pakeyo mukene tye wa anaka kany eni mogo weng gin weng gin jo pakeyo mukene tye wa i lak dog nam acwa eni weng gin keken ee ee gang atumacigi kwija gang gang gire mujee tumacigi ee Eno-ni aye ka ma min ma mara a iye, en ni mego akoko kereni pa neyone tye kunnu. Iwinyo? Pa neyo akoko kereni tye kunnu. Minne nyinge Loyo Alilo. Loyo Alilo a ki kunnu i pa Keyo. Atiti woo ko dong nen calo peny mo romo bedo pe dong ba. Kombeddi dong a adwoko pwoc dong. Atye ka dwoko dong en pwoc bene bot lupayo lik. Ee, lupayo lik gujwalo Pilipo banya, weko Pilipo banya dok ojwalo akoko ki reni, weko akoko ki reni dok ojwalo mama. Ee, wun dong gubedo caa dong bipenyo ni, ee, in ko mamani anga? Mamana we, en anyaka ogem-ni, nyaka ogem caa-ni. Ee, gin aye lubaragi, oryagi, adongo ataca ginera eno ee pi ee itye ka neno we mo nerina ki eno ma iwiya akwara-gi lumar James gi ee ginerina ineno we eni werina ma pire pi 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 gin teko mada mo nerina madongo oryagi eno atye ka nene ee mamara kilwongo ni Lanyer Aida ee kilwongo ni mego Lanyer Aida eni mamara ba wabedo wan kede ni ding eh nen calo wuneno cal moni kenyo ngat ma dong obedo ka wot dong ka ma an dong abedo ka bole vidio na aneno eh mo ma mara ba kilwongo ni mego lanyera aida eh nya pa Luce ogero eno me gen eh en mego lanyera aida eno ba eh adwoko pwoc i komi mami me nywalo an eh an atye eni eh mono dong yomcwiny ya eh dong yomcwiny ci dong an atitiwu ni an aa ki lamogi kukure. Mamana a ki gem wa i okinga ki ca min mamana a ki pa ilik pa yen ata lacek ocot kenyo itye ka nenone we mono pa ilik lupa ilik mukene tye wa i tung lak agaga kuca ba ee eni latinwu en tye loki cwer cwiny ma ope wun wubed mere ki yomcwiny en dong odonyo tye ka pwonyo tekwaro ci dong awaci koni ka kibedo ka penya an dong abitito lok eni ineno we. Aya weko dong atiti pwonye ka ma nongo acako nongo iye ba. An nongo omego Loya Alil pud tye ba. Eh, munywalo min mamana ni, munywalo akoko ki rina, nongo pud kwo. Lalwiny angwen gi weng aneno ki bote wa lalwiny akic gi wa talo kono nga gi weng. Mo dong ma Loya Alil okato an dong adong wan omego akoko ki rina ba. Omego akoko ki rina dok opwonya opwonya opwonya. Jami ni weng pole dong abedo anongo ki bot mego akoko ki rina dong omedo adada. Mego akoko ki reni eni dong omedo dong oloyo pwony otore i wiya kany ni becce oneno we mo gin aa atye ka wociwu kombeddi ca ni atir ba ee pe amito abwolwu. Wan dong waa ki kenyo ki bot mego akoko kenyo ba awinyo wun i gang wa laco ka ento eh ento an dok adongo wa pa ayira kwica ineno in dong pe ibipeny ni in kong idongo ki pa ayira kong ngo eni gin na timme i lobo eni gin na timme i lobo myero awacci wa lok ada an dong acito adongo wa pa ayira ka ca pa ayira ka ma nongo an adongo iye ni an dok adongo be doki pole pole me aringo abino abedo me bot akoko ba ento mamara bene dok gamo atera ni kodi pwonyo ada kare man dong pwonyo ada ni dong tye i yub pa Jehovah an dong abedo atito me loko tekwaro ento abibino gamo ni myero adong gange ka ma en tye iye gange moni ni dok tye kutu lamogi bene dok en acel-li onyo Lubanga dong myero en dong otyek bedo mere i kare lubo Lubanga aya ki kunu dok mego mo madit ma dok an anongo kunu ma ma dong madit ma dong omyero an bene dong alwong ni daa en aye kilwongo ni mego Kolistina Aber kilwongo ni Christine Aber en onongo kilwongo ni Kolistina Aber eno nya pa Rwot Petero ryem ee meno aye ni nya pa Rwot Petero ryem ba ee me payira ee nya pa Rwot Petero ryem me payira Kolistina Aber Mono Kolistina Aber omedo bene dok pwonyo akoko ki remi-ni dok i wiya ka eni gur bogi ki nga nga gi Ingeyo, ingeyo tye anyira pa Rwot ba, eh, be gingeyo timo jami mada ba, eh, en bene laleo calo akoko ki redi, gin oleo leo mo ma konye pe, eh, gin akoko ki redi gigore o, eh, wic ki wic, eh, pwony wa ki leo weng, ojore, adonyo i pwony mo maber ber ma konye pe, wek wun nen a tye kite eni, aya, mo Kricityen aber eno, nya pa Rwot, nya pa, nya pa Rwot Petero ryem, eh, me pa ayira mo mo en onywalo babana ca ma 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 itup ayira ca ocoto ba i lamogi ni eh kilwongo ni lapwony Angel Luta eh mo en babana ma caro ba eh babana ma caro ma caro eh wonne kilwongo ni Lasto Okumu Wan wabedo adongo kwede Lasto okumo nongo opito mere mucungwa dong oromo gang lain ki lain aryo ki labolo ki ento bene dok cawa mukene ka icito ka coko iye mucungwa oo i kome ocito bene dok goyi dyegi dok odoo woko leke kono dok iweko obedo giwaco ni lamogi wigi tye in dong ikanyo akanya do wai in dong imito bene ibedo iye in dong ikanyo akanya. En dong jo mono pwony i kom kaka eno-ni ba, pwony mo madit bot bot Christian college tye maber eno. An dong atye ka miyo pwoc ki lutinone ma dong gudongo i lobo-ni. College tye maber dong kwone orwenyo ba, Akoko bene dong kwone orwenyo, Loyo Lido kwone orwenyo, Pilipo Obanya kwone orwenyo, ee dano Luce Ogero kwone orwenyo, ee pol dano weng dong kwogi orwenyo. Mo dong an dok pe ayo ki pwony eno ma kitye ka pikone i wiya gubedo weko an dong atye ka miniwu ni ee an dok igwara ki kenyo dok kikela o dok igudo ka eni ka in dong ineno an dong atye iye an dong atye ka pwonyo pwony mo ber ki dong lamin gine lamin Luce Ogero ma kilwongo ni mego Dorothy Apaco Mego Dorothy Apaco ni en obedo ka Yagoga ba dano weng ngeyo ka Yagoga obedo ka tedo obedo otel ka Yagoga ocato wil cuk bene mo enoni wayo mamana kikome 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 kikome. Baba pa mamana gini en gua i ic acel en mamana a omyero abed atete dek aye calo angeyo tedo mada ba akwiri mada lakwar rok eni okwiri mada lakwar akoko lakwar rok mo dong eno ni mego eno mego dong ocia paco omedo dok pwony oneno ka an dong aye pwony ki iye mo kenyo an dok aa ki kenyo an dok ma aa ki kenyo Aa dok ki kenyo dok abino bot latin ominne, laminne mamana ba, ee laminne mamana kilwongo ni aa bedo dong kwone peya kilwongo ni Sulina Adwar ee dano weng nen calo ngeyo Sulina Adwar ba mon pa wel ee gang obedo peke ka en ee an dok abedo dok obedo bota Sulina Adwar eni mite ni Yumiwa piyo ee yumiwa piyo eno wee anyira ongako ento odongo pa yira kala wac ineno wee ento gang gitye ongako ka ca Ongako wa en en weng lubo yo dok dong en kit gum kit gum ki kuca ke no yang tye kit gum kunyo no pa de eh mo kilwongo ni eh apiyo yumiyo apiyo yumiyo bo omina pwony ba eh mego apiyo yumiyo omina pwony an abinyuto wu jonyo weng kacel acel calgi en ma kwo gurwenyi anino mo kwo mo kwo mo onongo ma ni ka wan wagure o kacel ni do an abinyuto wu jo enoni weng calgi kacel acel ma gubedo ki pwony mo apiyo yumiyo bo omiya Eh, dong ci olyero adwar ma nyara-ni bene omina bed dong pwony, eh, en dong omina bed dong pwony, en lengogi ki ngagi ki tedogi ki guro dekgi ki ngagi-ni, en bene gone gin lamine lanyera ba wic ki wic, eh, i jami enoni, ngat a loyo lawote pe, ngat man bene wek en eloya, eh, ci joni gumiya pwony maber mada ba, eh, joni gumiya, mono adwoko pwoc. Adwoko pwoc botgi kadi bed gin komgi pe, lutino gitye ma gitye ka winyone, wujone. Wuneno ka ma an akato iye ki pwony mabeco-ni? Pwony mabeco-ni an anongo ki kenyo. Kor wuwiny ka ma pwony mabeco-ni oa iye. Oconyo oa i lamogi, dok oconyo ocito i lamogi, oconyo dok ocito dok i gem, oa ki i gem dok oconyo dok odok i kal doki. Pwony ocito i pal lik otyeko bedo ka meno ka meno ka meno oweko dong oneno an dong atye eni kombeddi wun wuneno peny mo dong pe ba ingeyo dong kakana ingeyo dong kaka pa mamana ingeyo kaka pa babana ingeyo kaka pa dadana ka ma dadana oa iye ineno we ee an dong kaka pa dano-ni weng ki acel acel wun dong wungeyo en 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 kare en ca En okiyo kuca gin babana gin kara gitye kunu eno aye jo ma gumina pwony jo ma gumina pwony an atittiwu ka ma pwony oa ki iye pwony oa ki iye pwony oa ci amito ami pwoc ki jo enoni weng jo enoni guweko an kombeddi atye an kombeddi wun wuneno angeyo jami acwali acwali weng botwu ni ineno atye ki yomcwiny mada ba apwoyo joni matek me pwonyo an. An bene apwoyo wun. Ka ngat owinyo dong lok eni, aya, ngat owinyo lok eni dong oyomo iye, lok-ki dong tye ka bino kit eni ni pe icun wat ka ibicito ka cuna, peny ka ma nyako oa iye. Cuno wat moni ma gunyoni kitye ka cuno wat-ti dong pe tiyo. Lutino ca moni ma mukene gucito Ulaya mukene gidwar nongo bene pe gingeyo bene ki lok wat bene pe kititigi. In dong ngat moni a ki i London kuca ingeyo bene ni latin awobi ingeyo latin lamito ma moni imito icit ibut kwede pien ni in dong iwinyo ni oa ka ca imito dong cene pingo? In bene dong ka ibino ki kuca iwinyo ni eni latin awat pingo in ibedo kwede? Ojona Acholi tekwaro dong tye ka to kit eni pingo do dano madongo pud tye do ojone dano madongo pud tye do ka in dong ingeyo latin ma kibino kwede bene i cingi pe nyomme dong i kaka enoni wun dong wun kit tekwaro ma dong wuneko liweng omito acit anyomme i lamogi ca ma pa ayira-ni anyomme ki jo kunu kun an acamo kwongio. Pa anyomme ki jo kunu, an dong acamo kwon-gio, latinna bene pe nyomme kunu, ka ma an akwano nio weng ka ngat ange ni en dong iwat, latin pa an dong pe binyomme kunu, kwaya mo keken dong nyomme kunu bene pe, ineno. Man tim mo ma dako ocakke i Acholi dong kitye ka tito wat dong kigiko, Tit wat tit ma ada wek latin oniang. Acholi, Ee, pingo pe wutye ka tito wat ki lutino kit ma wat okubbe kwede? Pingo atye ka weko lutino tye ka buto i kingi kene kene? Ee, komwa kec jo, kitye ka pwod, kitye ka pwodowu ca mukene wun wutye ka timo bal. Pe wutye ka tito wat ki lutino. Lutino bene pe tye ka ngeyo wat. Lutino ni tino ya wan aye myero watitgi. Ka ngat mo odonyo i ot ni tap mo gin obedo, waco ni eni wod angadi. Ngati kiti eni kiti eni ka dong koni wilo ka wai wun pe wunyome ba ka in dong ngeto mono woji kaka eni in dong inyome kede ku ojone wutit kaka ki lutino ba wumedde ki tito tekwaro acholi ba tekwaro acholi tye muto ba man dong wat bene pe gingene gitye ka buto ata wun wungeyo ni mwonyo gin aryo wungeyo ni mwonyo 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 acwiny acwiny romo acwiny romo man dong ba man dong ni in dong ibuto ki wat ba Myero wun dong wucit ka mwonyo cwiny romo ma dyaka pe kitedo ma kiremo iye. Wun wungeyo ni eno yot? Enoni pe gin ayot. Tit wato matir ni tap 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 ki latin wek latin ma dong tye ka wot i dye gudi-ni dong onge ni eni wata ka anongo. Ka wat ma deg dano adega wek obed dong deg dano adega. Wat mo ma adeg dano bene i lobo Acholi bene pe. Acholi bedo akwiya ka ma gitye ka nongo iye rac kit eni ojone ma pe wun wumito tito wat. Man dong anga anga-gi nongo dong onyuto ata latin awange ki latin ango? Eni kit tim ango? Eni tim mo marac ma konye pe actually. Part mukene pud tye ba, mukene pud tye madit ma konye bene pe. Ocako wa par wa waci ni dong tye ka pango waci ba, in dong imito nyom ipango dong waya apanga pien lamin wuru ni dong rac, in dong imito nyom ipango dong nera apanga pi ni nero lamin meni omin meni ni dong rac ojone eno ni yam peya teke wun wutye ka turo kwede cik acholi eno ni tekwaro acholi eno ma wun wutye ka pango kono waya kono ni waya apanga wun wutye ka pango nera apanga. Wun kikwanyo kiterowu i kal kwaro ka ca? Pingo wun kakawu pe romo to weng kwicikwici kakawu pe romo to weng kakawu to weng nining ma kadi wa wayo mo marac mudong pe kadi wa nero mo marac mudong pe an pe atye ka da adaba an dong akeco akeca i kom kaka Acholi ya akeco dong akeco i kom kaka Acholi ma dong gitye ka rwenyo tekwaro Acholi ni dong akeco ya ojone akeco ma myero akok iwu ki pig ki pig wanga ni otye ka pango wayo ee.